Kalong ga iwe ga basolongo sasisin kumba man la kapor ngisaj bana ga jinglap jingle terti kinong supply hau khau manta sasisin ngilap yonar injek ubala pendan kam. Kalong ga basngoma ga basngutrim yangi giduk kisuk bangin bam abang ithiet yo kha bangin bam han rengim not ban bam manta bangilap kum kini kijaj padiuni khau ngithien apo dukan na pom sning bat kasnong jongi kedai na po so jarang Eastern West Kasihil tela karpat ikibar bahalor sungoba banle ai kham kloy yakani ka kam. Kalong ga ai ga basolongo sasisin kumba man la kapor ngisaj bana ga jinglap jingle terti kinong supply hau khau manta sasisin ngilap yonar injek ubala pendan kam. Kalong ga basngoma ga basngutrim yangi giduk kisuk bangin bam abang ithiet yo kha bangin bam han rengim not ban bam manta bangilap kum kini kijaj padiuni khau ngithien apo dukan na pom sning bat kasnong jongi kedai na po so jarang Eastern West Kasihil tela karpat ikibar bahalor sungoba banle ai kham kloy yakani ka kam.